أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari saya mengajak kepada Bapak Ibu untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabuhu bihil abdi yaumal qiyamati as-salah. Fa in fasaluhat saluhat amiru amalihi, fa in fasadat fasadat sa'iru amalihi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabihil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Namu de gaga dui, Pak, Ibu, ya koto sehat, alhamdulillah. Iya, cocok ni ga? Ibu. Namu de gaga dui ya koto sehat. Kira-kira tabe hekke gai tapilei. De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Ya. Ya makanja, Ustaz. Mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak, Ibu. Namu pekogi cantikna beneta, Pak. Oh, Pak. Namu pekogi cantikna beneta, Pak. Iya ko to malasa. Iya kan? Tatangga meni. Makkotoro idi Bunda Besti. Oh, Besti. Namu pekogi garatta'na lakkaitta iya ko to malasa. Iya kan? Makanya sehat itu penting. Itulah sehingga kata baginda Rasulullah, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang terkadang menjadikan manusia bermaksiat kepada Allah, dan juga dengan dua nikmat ini menjadikan manusia menjadi semakin dekat kepada Allah. Apa itu kata baginda Rasulullah? Wasihha wal farag, kesehatan nennia kesempatan. Tabe, Pak Ibu, siare-are silessureng selletta okko. Aga senna kampung. Iya, Sompe. Siare-are silessureng selletta okko Sompe, Pak Ibu. Yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, betul? Melo i kasi lo ma'miraja, tapi wi engka si appona kasi natarana. Akhirnya tidak sempat hadir datang di tempat ini. Begitu juga sebaliknya, diberikan kesempatan oleh Allah, tapi nulle kasi iya wenniwi malase okko bolana yarega okko rumah sakit. Bersyukurlah kita malam ini, Pak Ibu, nalengngi sehat Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala, tapi tabehe. Siare-are to silessureng selletta, Pak Ibu, yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, de gaga ganggui wenniwi. Tapi engka siddi de yalengngi okko Puang Allah Ta'ala wenniwi. Agero? Pammase. Hidayah. Iya. Inilah yang tidak diberikan kepada orang yang ada di luar sana. Maka ega silessureng selletta wenniwi sehat, de gaga ganggui. Tapi engka siddi de yalengngi okko Puang Allah Ta'ala, hidayah dari Allah. Iya. Iya mina tu ampai maringeng aja tetap pajokka lokkoe, Pak. Nasaba pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Seandainya tania hidayah, Pak. Iya ko iya mani beppa e talawangnge. Loki melli beppa okko tu e, pasa e we. 50 sebbu e. Najinnani, betul? Iya, apalagi cantik manis mi jero ite. Sibawa onde-onde. Iya, ko welli 50 sebbu, Pak, najinnani, tapi bukan itu, karena hidayah yang Allah berikan kepada kita. Betul? Iya. Itulah sehingga kata Rasulullah, Masya Allah, tuda-tudatta iwenniwe Bunda, tuda-tudatta iwenniwe Pak e, iya na tuda-tuda kamenna purio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitaki iwenniwe, naobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, kan? Malaika. Malaika. Siap, Puang. Engka tu atakku okko Masjid An-Nur Sempo e. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasea agama. Noko sabbiwi malaika. Siap, Puang, parentah. Malaikat menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. Iya. Alhamdulillah. Kasi jamaah makkada kenroi je malaika e we. Biasa tu ji tuang ka jamaah tulis soppa nasa kenroi je. Iya. De nasabbi bawaki malaika e, tapi naillo doangaki malaika e wenniwi. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga nasea agama, iyaro atatta engkae nahadiri mi'raj e okko Masjid An-Nur Sempo, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. De patasalaiwi onrong tudangetta, Puang. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata ko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa. Belum lagi apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa di antara umatku, naseng Nabitta, nasalaiwi bolana. Iya, kipas e lo kenroyang inna. Pak, iya, se kusi saja sedih, nanti gagang inna pole. Oh, iya, iya. Harus naik palette mimbar ya, ukur. Itu ya. Apa kata baginda Rasul? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Aja na, Bang, aja na, Bang. Ya, ya, makanya, ya. Makanya nih, makanya nih. Ya, turun nih, Bang, turun. Turun nih, Bang, turun. Ya, cakin nih, Bang. Makkedai Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama. Appalanna tudang-tudanna ummaku, naseng Nabitta, iyatu padai appalanna ko to massempajang sunna 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Masya Allah. Opa. Purana kiga massempajang sunna sisebbu rakanna, po? Qabliyah ba'diyah lagi, Pak. Sebelum dan sesudah salat fardu saja, Pak. Namaka watang ipikau. Oh, Besti. Oh, Besti. Purana kiga massempajang sunna sisebbu rakanna. Qabliyah ba'diyah lagi. Sebelum dan sesudah salat fardu saja, Bunda, maka watangi pigau. Iya. Alhamdulillah. Tudah-tudangi bawang maringkalinga nase agama wenniwi. Makkedai Nabitta, appalanna pade ko tu massempajang sunna sisebbu rakaat. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ajana to maitta. Makkehe. Peringatan Isra Mi'raj, Pak Ibu. Sebelum ibahas iye, musti mompo pakkutanae. Agaro passabarenna nayobbi Nabitta mammiraja? Ibu. Oh, Besti. Agaro passabarenna nayobbi Nabitta okko Puang Allah Ta'ala mammiraja? Hei. Sebelum ibahas, alaman rebeppa. Sebelum ibahas ya Bunda Besti, jawabannya banyak. Yang pertama, pada saat 10 tahun kenabian baginda Rasulullah, meninggal istrinya beliau yang sangat dia cintai. Iyaro Siti Khadijah, Pak, namuto manaharo beda 15 taung umuru'na Nabitta. Tapi iyaro Nabitta liwe' napojinna Siti Khadijah. Iya. Kira-kira ko loki bottingnge, Bunda Besti? Oh, Besti. Kira-kira ko loki bottingnge mitaki tau tudang botting, macoai, makkunrai sibawa uraniwi? De'garo kira-kira to sikebbi-kebbi? Jadi, he, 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 he. Mita ero bottingnge. Tania tongkona. Tama goro, Bunda, de? Muita garo naseng bottingnge, tania tongkona. Cua pakajero nasengngi makkunraiwi, namaka lolo uraniwi. Tapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat mencintai istrinya. Bahkan engka seddi wettu, Pak Ibu, matinro-tinroi Nabitta okko poppanna Siti Aisyah. Iya. Tabe, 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 Pak. Opa. Opa. Ya, sama ki tinro-tinro ko bapakna ibu. Tapi biasa moki matinro-tinro ko bapakna ibu, Pak. Tapi, oh, Besti, tabe, he. Oh, Besti. Biasa moga tapatinro-tinro bapak ko popatta? Alhamdulillah. Itulah yang dilakukan oleh Siti Khadijah dan Siti Aisyah. Bahkan pernah ada ungkapannya Siti Khadijah, makkedai Siti Khadijah, "Iyapa namakanja tinrona Nabitta, mangorro-ngorro Nabitta iya kokkoi popakku matinro." Masya Allah. Ternyata setelah diteliti, Pak, iyatu pale popanna makkunrai adalah tempat yang teristimewa untuk merelaksasi otak itu, Pak. Oh, Pak. Tabe, biasa ki mita petinju, Pak? Oh, Pak. Atinro ki aja. Biasa ki mita petinju, Pak? Iyaro ko moni belle pada soroni di merah dan di sudut biru, tappa engka tu taroi i buku-buku ko ellonna agero. Ese, Pak. Untuk mendinginkan dia punya saraf-saraf otak. Ternyata tempat terdingin terhadap perempuan itu, Pak, ada di apa? Tempat terdingin pada perempuan itu ada pada okko popanna makkunrai monro, Pak. Makanya tabe, Bunda, tempat untuk merelaksasi leher laki-laki, ya ko pole kasi majjama matekko-tekkoi, maka untuk merelaksasi saraf-saraf otaknya, tidurkan sama pahata. Hei. Ini ya tuh naje makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Tapi tania ko sompe. Iya. Okko mi tu kampung Cina. Nappa ji idepperi makkunrai. Bela, bela. De'ga nakkua, Besti? Hei. De'ga nakkua? Oh, alhamdulillah. Lanjut. Ipatinro-tinroi Nabitta ko Siti Aisyah, tekko makkedai Nabitta, "Weh, magani ro kasi Siti Khadijah?" Wih. Makkimpuru Siti Aisyah makkeda, "Mapa je na iyaro tuli baine tuamu muingerra leng?" Makkedai Nabitta, "Saya tidak akan pernah melupakan istriku yang namanya Siti Khadijah." Masya Allah. Kenapa? Wih, luar biasa, Bunda. Ibu, tapi Bunda cedde, Bu, saya sampaikan kini. Magero naliwa mappujinna Nabitta okko Siti Khadijah. Iyaro Siti Khadijah, Pak, Ibu. Di situlah awal perjuangan beliau. Orang yang pertama, kata baginda Rasulullah, yang percaya kepadaku adalah Siti Khadijah. Kemudian, servisna Khadijah okko Nabitta, tongangi macoa. Tapi, Bu, tongangi macoa Siti Khadijah, tapi servisna luar biasa. Iya. Iya, ko melo niangka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iyaro Siti Khadijah napahang makkeda, "Oh, melo niangka Nabitta." Wih, Masya Allah. Napakanjakini pakeanna Siti Khadijah, mabbelloni Siti Khadijah, napakeni skincare-na. Degaga skincare riolo ro. Iya, makkukkuiro. Iya. Napakeni cilla'na, napakeni sedona. Napacantik-cantik alena Siti Khadijah. Iya, ko engkani melo nasedding makkeda, "Oh, melo ni ro lisu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Inilah yang tidak bisa dilupakan oleh baginda Rasulullah. Apa hikmahnya, Besti? Oh, Besti. Apa hikmahnya sebelum suamita pulang ke rumah, accantik-cantik ki? Akko mo garo? Apa? Ah, Dek. Akko mo garo ibu e, Pak? Oh, Besti. Akko mo ki garo? Masya Allah. Iya. Iya, ko melo niangka lakkaita, Bunda, we, cantik-cantik ki. Tapacantiki aleta. Iya. Kenapa? Tapi Bunda Besti, sampaikan ki. Melo ka pudangi rahasia orane we, aja tapau-pau ya. Rahasia iye. Okko tomi massia Nur kupau iye. Aja tapassui. Oh, Besti. Rahasia orane we, Bunda, ada di matanya. Rahasiana uranewe, Bunda, ada di matanya. Bahagiakan suamita, Bunda. Iya. Percantik diri, kenapa? Untuk membahagiakan matanya. Iya, ko tabahagiakangi matanna, insya Allah de'na nakamata-mata saliweng. Betul, Pak? Iya. Pak Besti. Iya, ko napojiwi lakkaitta mammita makkunrai seksi, seksi ki okko bolae. Seksi okko bolae. Bahagiakan matanya. Iya, ko napojiwi lakkaitta mita makkunrai mappake baju SMA, alliki baju SMA. Bahagiakan. Iya. Bahkan, akkedai gurutta, iya ko napojiwi mita lakkaimmu, mita makkunrai mappake bajunnange, bajunnange, alliki bajunnange, Besti. Ustaz, iya ko engkana bajunnange, kenroki melo mannange? Okkoki kasoroe, Besti. Apa Ibu sidang jamaah ini lah, karena itu lisu si, itu lisu si. Ui, cedde mani wattu. 10 mani menit. Iya, mabela bolaku. Iya. Jadi di situlah kesedihan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba lele lo ri pammasena bainena Nabitta yang beliau cintai. Dena maitta matena Siti Khadijah, mate si amurena Nabitta. Iya sana, Bu? Hei. Hei. Niga senna? Abu Talib, Bu. Mompe pakkutana Ustaz, magi na masse nyawana Nabitta? Na iyaro Abu Talib, de na macio ko Nabitta. Iya. Tapi siddi keistimewaan Abu Talib, nigi-nigi melo keccai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alena jolo. Yolo, naseng nigi-nigi keccai anu reko e, tongangngi de waccioriwi, tapi aku angka ganggui. Hadapi dulu, katanya Abu Talib. Inilah sehingga baginda Rasulullah masse kasi nyawana, marussa pappineddinna. Nasaba magi, lele lo ri pammasena benena, lele to lo ri pammasena amurina. Ya, tapi yang sangat menyedihkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, wattunna melo nikasi mate Abu Talib, ini yang membuat Rasulullah sedih. Makkedai Nabitta, alena pangujui amurena, makkedai Nabitta, "Amure, puada la ilaha illallah." Tapi Abu Talib pada saat itu tidak mampu mengucapkan kalimat itu. Makkedai Nabitta, "Iya panganro-nganroki ko yolona Puang Allah Ta'ala, tapau ya mure siseppa, la ilaha illallah." Mattiling Abu Talib. Yang ketiga kalinya Rasulullah ingin menuntung pamannya, tiba-tiba Allah menegur, iteggoi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? "Innaka la tahdi man ahbabta," ya Rasulullah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sesungguhnya ya Muhammad, engkau tidak akan bisa memberi petunjuk sekalipun kepada orang yang engkau cintai," kata Allah. "Walakinna yahdi, walakinna Allah yahdi man yasha." Akan tetapi yang akan memberikan petunjuk, kata Allah, iyami Muhammad. Sehingga Abu Talib menghembuskan napas terakhirnya dan tidak mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Tabe Pak Ibu ya. Apa hikmah dari semua ini? Ternyata de namagampang itu puada kalimat la ilaha illallah pada saat kita ingin meninggal dunia. De namagampang. Tasagamai makkeda mate pa iya nappa uteppu la ilaha illallah. Tidak gampang. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya itu panritata, agguru memang ni matewe sebelum ko mate. Ayo, ayo, tabe he. Tapi makanya itu panritata, aggurui memang ni matewe sebelummu mate. Pekkogi carana? Napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, sebelum engkau tidur, sebelummu matinro naseng tu mennang, he, loko jolo mala wai jen. Biasa manemoki? Ibu? Oh, Besti? Biasa manemoki mala wai jenne sebelum tidur? Alhamdulillah. Oh, Pak. Biasa oke? Iya, tabe, tabe. Kenapa? Magi ro ko to melo tinro, loki jolo mala wai jenne. Karena iro tinroi naseng to panritae massilessurengngi amateang. Iya. Iya ko puranaki mala wai jenne, tudanni mangolo lo Ka'bae. Nappai baca, "Qul huwallahu ahad, Allahus," lettu cappa'na, lalu kemudian ditambah, "Qul a'udzu birabbil min syarri ma khalaq," lettu cappa'na, lalu kemudian ditutup dengan, "Qul a'udzu birabbin nas." Nappai burrung. Igosokang sininna lanro alewi. Iya, tapahani? Nah, sebelum matinroki, sebelum tapakajjangi matae, maka mari kita menutup kehidupan kita itu dengan mengucapkan la ilaha illallah. Insyaallah. Engka siddi topa onroi mattasia. Makkedairo benena, "Ustaz, yang saya tidak bisa lupakan bapak itu, iro kasi ko melo matinro, tuli nasappa tasabbena." Tasbih? Tasbih? Tasbih tu kasenna ko sompa. Iya tasbih. Iya, iya, pilang, iya, pilang-pilang. Iya. Iya naseng ko melo i matinro tuli nasappa naseng pilang-pilanna. Iya, Masya Allah. Iya potosi di, iya ko to melo matinro biasa itu pakkakkangngi sappa. Ko to biasa pole sabu kaluku itu. Kenroi pakkakkakku. Ni biasa di. Ternyata apa, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kesemuanya ini adalah amalan-amalan untuk belajar kematian. Itulah sehingga kata Rasulullah, tabe Bunda, iyane tabawa rewa. Ri wattunna melo matinro Siti Aisyah, cakkarudduni Siti Aisyah, takko makkeda Nabitta, Siti Aisyah, maiko sayang. Iya. Opa. Opa. Iro Nabitta, Pak, Masya Allah. Batena napakaraja benena, de tu nangka nobbi i benena Nabitta secara langsung de nangka. Iya. Selalu dengan panggilan-panggilan yang mesra, panggilan-panggilan yang istimewa. Ya, ya Khumairah, ya Aish, Masya Allah. Opa, opa, idi. Weh, biasa lalo je, biasa lalo je idi nai gura pampang mi je, weh, neme. Weh, akkeda beneme, aga je? Dengan aku mesti. Tabe pai, tabe pai, tabe pai. Itu apa senna cara penghormatannya istri ke kita, Pak? Idi meni nonroi. Kalau seorang istri kita muliakan, kita hormati, Pak, insya Allah. Iya. Napakaraja to gitu. Tapi coba gare, Pak, ya. Kita tidak menghormati dia. Kita tidak muliakan dia. Yobbi mi, meloki milau tulu. Meloki milaui lipae. Igore pampang mi pole yawa. Weh, aga. Tabe, Pak. Iya tu makkunrai, Pak. Orang capek semua ini, Pak. Tau matekko maneng ini, Pak. Betul? Iya tu makkunrai, Pak, tabe, Pak. Opa. Opa. Tabe, iya tu makkunrai, Pak, apa mulai moto kasi majjama, Pak, iya pa napaja majjama ko matinro, betul? Apa mulai moto kasi makkunrai, Pak, majjamai, iya pa napaja majjama ko matinro. Itu makkunrai, Pak. Mare mi na iyo ni hadir maneng makkunrai mi. Tau matekko maneng je, iye. Hei. Opa. Makanya tasayang-sayang ibu e. Panggil dia dengan panggilan mesra. Panggil dia dengan panggilan sayang. Kalau dia ingin memuliakan kita, panggil dia dengan panggilan yang mesra. Tacoba gare, Pak. Tanggaling, Pak. Ya, ku meloki milau tulu. Sayang. Tanggaling, Pak, ya. Ulang, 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 ya. Ulang. Sayang. Tanggaling, Pak, ya. Jawabannya penuh dengan kasih sayang, penuh dengan kelembutan, Pak. Upakolisi, Pak, ya. Oh, Mam. Masya Allah. Melo tulu naki gare, Pak. Ketika kita muliakan dia, melo tulu ni, Pak. Sayang, alakka jolo handu, yokko tu sayang, ya, Masya Allah. Nama wakil lo yolo ta, Pak. Tabe, Pak. Masya Allah. Betul, mesti. Tapi tacoba gare, Pak, tagura pampang, ya. Weh, aga, alanga jolo handu yokko tu. Angkoi. Kenapa mereka kita tidak muliakan, Pak? Engke. Tau matekko mana je? Nah, iya tu makkunrai, Pak, tabe rahasiana makkunrai, Pak. Namu de gaga dui yalengi ko saya-saya moi, betul? Aja le, cocok-cocok nih, Kak. Dega mamu sadar. Tapi pakolingangki, Pak. Iya tu makkunrai, Pak. Namu de gaga dui yalengi ko saya moi, betul? Mau paling maru akara, betul? Iya tu makkunrai, Pak, namu de gaga dui yalengi yako isaya-saya moi. Betul? Au de gaga, Pak. Tasayangi, Pak, talette di. Opa, opa, meloki kami tai cantik beneta. Model Hakimi. Pangka toji mahurani, tuli melo naita cantik benena, nasawe, pada-pada ko jiro soali, napaliwa sekkemu. Oh, Besti. De tu gaga urane sekke okko sompo, de tu gaga? Oh, tabe Bunda. Iya ko engka urane sekke okko Sabbang Paru melo tulung aja taparakai. Aja taparakai. Ah, iya tu pakkutana itu. Ya, age, Ustaz. Bawa ko tu jembatanna. Iya, Tampangang. Bawa yakko ro jembatangnge ro malampiro, yakko nadapi ni tangana sokkangngi no. De tu gaga itu guna-gunana itu urane sekke, tabe, tabe pade, tabe, tabe. Micai gamaki aja. De gaga guna-guna urane sekke, bahkan itu urane sekke, patabe masulikang iti lain alena. Pertanggungjawabkan itu ada, Ustaz. Tabe upertanggungjawabkan memang ni makkoke, Pak. Biasa ki kalau pengadilan agama, Pak? Biasa ki? Ya, ko de nangka to biasa, tabe upudakki. Di pengadilan agama, Pak, angka perceraian di pengadilan agama banyak terjadi gara-gara apa, Pak? Apa? Perceraian terjadi di pengadilan agama gara-gara apa, Pak? Oke. Apa ya? Gara-gara do? Magi do, iya, Ustaz? De nalengi benena berarti sek. Lo naki jokka-jokka ko pengadilan agama, Pak. Iya. Ternyata pale iya tu urane sekke, Pak, tadi makkeda makkokko mani nengkai. Pada zaman Rasulullah engka memang na urane sekke. Iya naroi mana? Abu Sofyan? Bainena Abu Sofyan Hindung asenna. Hindung, dia tugas Hindung, oke? Mangolo ko Nabitta. Assalamualaikum. Akkeda Nabitta, "Waalaikumsalam, Hindung." Aga parellumu, Hindung? Makkeda Hindung, "Ya Rasulullah, engka jero melo wakkutanang, tangkalinga besti." Makkeda bainena Abu Sofyan Hindung, "Ya Rasulullah, engka jero melo wakkutanang." Makkeda Nabitta, "Aga siji melo makkutanang, Hindung?" "Ya Rasulullah, weddiga yala duina lakkaie namu de'na ipudang?" Tangkalinga besti, sikit. Makkeda Hindung, "Ya Rasulullah, weddiga yala duina lakkaie namu de'na ipudang?" Apa kata baginda Rasulullah? Wedding. Iya ko sek. Jadi iya ko tamani kamar mandi e besti, lona ki coro-coro i dompetna. Iya ko engka 1 juta alamui 100.000. Magai? Cedde, Pak? Iya, matoja ko to maccerita dui, Pak, makkunrai, Pak. De memang toja na melo ki napatua tu, Pak. Makkoi pale alamui pale 200.000. Langoa. Alai 200.000 materru ke loko pasa. Pasa Jampu? Oh, Salo, iya. Pasa Salo Jampu. Alliangi bale katamba besti, alliangi bale cepa, engka ga bale cepa, oke? Degaga? Alliangi bale ulaweng, bahkan rica-rica hidangkan di meja makan. Ha. Iya, ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, ko malupuki. Weh, sayang, ondangnge mopa ele. Engkani tu ko yase'na mejang. Pole kappasa ele, oko Salo Jampu. Engkani tu ko yase'na mejang, sayang. Loi nabuka, wih, kanja poja pale pakanreammu, sayangnge. Udanni besti makkeda makanja memang tu kudo ikocci. Iga suro ko sekke. Iya, ro urane sekke ro. Opa. Opa. Micai ki je. Masya Allah. Opa. Ternyata salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kuburnya, Pak, karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Opa. Opa. Bapak. Salah. Hai, pada ji takku malam-malam mani saddi bapak. Oleh karena itu lidi lem mani ji sompo. Sekali lagi, Pak, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kuburnya karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Iya. Iyanaro tabawa rewa pata pari kantong-kantong lisu. Oh, de' ji pale na wedding to cekki lokko ri ando anai. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe he. Ya. Belum pi? Ditambahi, Dek. Ayo, tambahi cedde. Tayo, cedde, cedde, bani, cedde, bani. Meloni pajokka Nabitta. Iya. Malewa ni tangkalinga, iya. Jadi, intinya ri wettunna sebelum ipajokka Nabitta, dibedahlah dada. Apa pelajaran yang kita bisa ambil di situ? Ipaccingi arona ko malaikat Jibrilu. Ternyata pelajaran yang kita bisa ambil dari umatnya ini makkada, sebelum mappikauki sewa-sewa, maka harus ipakanjakiwi niae. To melo massempajang ipakanjaki pi niae. To melo mappuasa ipakanjaki pi niae. Iya. Iyako to melo botting bunda ipakanjaki wi niae. Tabe. Iyako to melo botting pa ipakanjaki pi niae. Iyako tania niat karena Allah kita menikah, maka bersiap-siaplah kecewa dalam kehidupan kita. Apa nangka, Ustaz? Iya. Kalau kita ingin menikah karena kecantikannya, kita ingin menikah karena kegagahannya, tabe. Bersiaplah untuk kecewa. Kenapa? Karena kegagahan dan kecantikan itu ada expire-nya, betul? Iya ko 17 taung makkunraie pa cantik mopi, 25 taung cantik mopi. Maggetta mopi olina. Tapi kira-kira tawale gare 25? 52 taung cantik mopi ga? Oi, cantik mopa, mega dia kepala lima, koe, niga kepala lima, koe, cantik mopi. Oke lah, sepakat mopi. Tapi tabare, tabale igare 17. Mancaji 71 tahun kira-kira cantik mopi ga? Hah? Degaga na tau cantik 71 taung. Bahkan iyaro oli'na biasa yang tadinya kencang, iya ko 70 ni taung umuru'na, pada mani paria kambue. Biasa ki mita paria? Mulus ga oli'na? Makkoni tu matu oli'ta. Makanya ketika ingin menikah, ketika ingin berbuat ibadah, maka yang perlu kita dahulukan adalah niat karena Allah. Karena Allah. Inilah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus, cappa'na iya mi'rajaewe adalah sempajang. Aja kinangka tacarebeangi sempajangnge, Bunda. Iya. Aja kinangka tacarebeangi sempajang. Artinya apa tacarebeangi, Ustaz? Iya, ko nadapi ni wettunna sempajangnge, assempajangngi. Iya. Jangan sampai tapandang entengi, okkoki tangana galungnge. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala, tapandang enteng mopi, kada de'pa wajang. Ije tu wettunna loro ilo tu tette 3. Biasa ki? Bu? Biasa ki? Mengaku memang ni, biasa ki keje? Ipandang entengi wettunna sempajangnge, Bunda. Tapi apa kata Allah? Satu ayat yang saya mau sampaikan ki sebagai penutup. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Macilakai tau massempajangnge naseng Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Opa. Opa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, macilakai tau massempajangnge. Kegai bangsa macilaka naseng Puang Allah Ta'ala? Alladzina hum an salatihim. Yang celaka dalam salatnya, kata Allah, mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud dengan lalai? Hei. Hei. Siapa yang dimaksud yang lalai, kata Allah? Elo-elo napa? Oh, Besti. Tapi mapparingerrang, Bunda, perempuan banyak lalai terhadap salatnya. Betul. Apalagi ya koloni bottingnge. De namelo iya ko tallollo i saking kerna. Nasaba dassuli je ustaz e. Apalagi tappasattoni bulu mata anti banjirna. Iya, anti badai, iya ko pura badai banjir ni. Mabbanni tau ya ko masigie, mangobbini Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Pada Puang Allah Ta'ala, "Hei, assempajanno. Pak Galung, assempajanni. Weh, Pak Dare, assempajanni. Weh, Pak Dangkangnge, assempajanni. Hayya 'alal falah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Assempajakko tu menang. Insya Allah, ya ko purana ko massempajang, engkau akan beruntung," kata Allah Subhanahu. Itu janjinya Allah. Ya. Ya ko engka mokki pigaui sesuai dengan panggilannya Allah, insya Allah. Iya. Jaji ko engkani wakkele'na Puang Allah Ta'ala, mangobbi, iya tu wakkele'na Puang Allah Ta'ala pabbangnge. Iya. Ya, kanja to seddingnge. Siddi to jama-jamang. Ya. Tabe. Ternyata ada satu manusia, Pak Ibu, yang akan dimuliakan oleh Allah nanti di padang mahsyar. Siapa mereka? Ketika dunia ini kiamat, ipasipulunni to ko padang mahsyar, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada satu golongan manusia yang akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti di padang mahsyar. Siapa mereka? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyaro wakkele'ku okko lino, itulah yang saya akan muliakan," kata Allah di padang mahsyar. Pabbangnge. Masya Allah. Iya. Akkutana kau naroko inroi bapak ero. Lo kenro ero na bapak ero. Ero talipongi karo de kaki kita. Iya, oh saliungi. Iya, lakkenna Ibu Norma. Kenro Ibu Norma. Saliwattoi. Makkeda nigaro mabbanna sakko tua takmir, Ustaz. Masya Allah. Okko mana sompo e mita ko tua takmir mabbang. Okko penra, Pak, pada mana punggawae. Ko tua ki je. Alena matoro, iko mabbang, iko manu, iko manu, iko manu, iko manu. Okko mana sompo mita makkeda ka, luar biasa tu ketua takmir ta okko. Nih. Demi majaga pabbang, pabbang sigi. Oh, de gaga. Oh, ketua takmir sekaligus pabbang. Masya Allah. Idi to gai makkapang oke? Oh, kamu. Oh. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, orang yang selalu menjadi wakil Allah di dunia, iyaro pabbangnge okko lino, makkeda Nabitta ketika terjadi hari kiamat, berkumpul di padang mahsyar, iyaro matu pabbangnge, saya akan tinggikan lehernya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipalampekiwi allonna iyaro biasae mabbang okko lino. Padai tanrena joparae. Masya Allah. Allotta matu Puang matanre padai allonna joparae. Oh, Masya Allah. Ih. Magai. Ya? Iya, jerapah. Aga je waseng? Ya? Iya tu joparae mesti kadera. Nabira cedde mi jero. Tapattuju. Tuli salatta mi je melo musappa. Iya, besti. Oh, besti. Jadi tabe bunda mapparengngerang aja kinang kata caribiang sampajatta bunda. Iya ko nadapi ni engka ni parobina Puang Allah Taala sasale ni jama-jama linota. Na de jutu to maitta. Iya. Iyaro posisita makkokkoe bunda itajeng mani. Arisangngen. Nasaba itu amateangngi arisan bunda. Tuk, tuk, tuk. Iya. Boleh jadi malam ini kita ikut Isra Mi'raj, tapi bisa jadi besok atau lusa kita sudah menjadi inna. Tiga tamu sing Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Makanya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka dia Nabitta, "Awwalu ma yuhasabu bil abdi yaumil qiyamah as-salah." Yang pertama yang akan dipertanyakan oleh Allah adalah sempajatta, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namu pekkogi eganna sidekkata okko lino, namu sisebbu masigi tabangung okko lino, tapi de' to massempajang, as-salatu miftahul khair. Iyaro sempajangnge goncinna sininna decengnge. Iya. Namu siare eganna deceng pura tapigau, tapi nayakke de' to massempajang, maka kita tidak akan mampu membuka kebaikan itu. Kita tidak akan mampu mendapat keuntungan dari pahala yang pernah kita perbuat waktu kita di dunia. Nasaba magi? De' to massempajang. Makkedai Nabitta, "Fa in saluhat saluhat sairu amali." Iya ko makanjai sempajangnge, tapi gau moi sempajangnge, maka semua amal kebaikan kita pun akan turut bagus di hadapan Allah. Tapi sebaliknya, fa in fasadat fasadat sairu amali. Iya ko de' to massempajang, tacerebeangi sempajangnge, kita lalai dalam salat. Fasadat fasadat sairu amali, maka semua amal kebaikan itu pula akan ikut seperti keadaan salat kita, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuaniro, Dek. Ya. Nasaba malupu naki je. Ye, de'pa to manre. Natenre-tenre ka je. Iya. Biasana je sebelum maccarama tau, ipanreki. Ya, apa ya, Dek? Tahu, tahu. Iya, pura-pura na manre, pura na manre. Iya. Mattajeng marayo bi manre tapi de' to. Iya, terpaksa yo kamatu manre beppa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yakinlah semua yang kita siapkan malam ini, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, itu semua akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Semua yang bersedekah, semua yang hadir pada malam ini, yang mensukseskan Isra Mi'raj pada malam ini, yang berinfak pada malam ini, yang bersedekah pada malam ini, itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Iya ko engkaki macilaka, natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwenniewe, mangolo ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, magi nengka atatta iyaro I Santi?" De' to gaseng I Santi? Oh, de' to gaga. Magi ero atatta I Santi, Puang, tapattama ko ri neraka paccallata, Puang. Iya sabbinna, pernah satu malam, ya Allah, dia hadir, ya Allah, mammiraja okko Masjid An-Nur Sampe. Iya sabbinna, Puang. Saya tidak rela, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan, ya Allah, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surgamu. Amin ya rabbal. Masya Allah. Semua saksi kita pada malam ini, Bunda, itulah akan menjadi siksa nanti, akan menjadi penolong nanti di hari kemudian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, pertama, tudang-tudatta iwenniewe mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin. Yang kedua, insya Allah, mudah-mudahan sampajatta nalengi petunjuk Puang Allah Ta'ala, tuli nabimbingi Puang Allah Ta'ala untuk senantiasa melaksanakan sholat tepat pada waktunya. Yang kedua, insya Allah, mamuare tuli nalengi kesehatan, kesempatan Puang Allah Ta'ala, ipakiguna sehat kesempatan iyaro untuk jamai napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalalikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabb, malam ini kami berkumpul, ya Allah. Malam ini kami bermajelis, ya Allah, melaksanakan peringatan Isra Mi'raj, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pertemuan yang Engkau ridha, ya Allah, pertemuan yang Engkau rahmati, ya Allah. Ya Allah, Engkau pertemukan kami di dunia, pertemukanlah kami pula nanti di dalam surga-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab, berkahi kami di bulan Sya'ban, dan pertemukanlah kami dengan bulan Ramadan-Mu, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma wafiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.